Bang, bang, bang. Apa? Asik nih, bang, bang, cakep nih, bang. Nih, bang, tuh. Buka apa nih, bang, bang? Teman-teman, Bang Jaluk niatnya tuh. Wow, itu apa, Bang, ya? Ini kayak keranjang begini. Tuh. Lah, ada buah apa itu kayak kuning? Teman-teman, mari dah, tuh. Lo tempuh sini dah. Gue baru ngeliat lagi nih. Ini buah apa kira-kira kayak buni begini tuh? Lo bertahu nggak? Bang, Hai. Ada balik nih, kita ngasor dulu. Enak nih. Enak Kuat banget nih, Bang. Di bawah pohon bambu, adem banget tuh. Keker, Bang. Keker ya. Kalau tas gua berat tuh. Duduk nih. Apa, Duduk atau ngasor dulu. Oh, Bang, ada teman-teman kita tuh. Bang, kita assalamualaikum dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman ketemu lagi nih sama gua, Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua sekarang nih ditemenin sama Bang Jaluk tuh. Nongol lagi dia. Bang Jaluk Jelang Jelong. Nah teman-teman, tadi gua habis jalan-jalan sama sawah. Karena di sini mah ya, gua lagi ada di kampung. Kampung gua nggak tahu, tepatnya mah di daerah Setu teman-teman. Masih Kabupaten Bekasi, Bang. Bekasi, ya. Iya. Tuh, kalau di sini mah teman-teman ya, Berarti masih ada sawah juga, ada kampung juga. Jadi separuh-separuh, Bang, ya. Separuh-separuh. Teman-teman di sini juga tempatnya masih adem banget, masih alami banget. Nih, buat teman-teman yang nyari tanah kali sini ya, boleh, Bang, ya? Boleh, Iya. banyak, banyak, banyak. Masih banyak sini mah tuh. Apalagi di daerah sini mah nggak apa namanya? Nggak jauh dari tempat keramaian, Bang. Iya. Kalau ke sono noh, udah pintu tol deket tuh. Pasti jelas adem ya. Betah adem. Ini masih alami. Nah, Bang, kalau tempat begitu mah kita nyari bahan makanannya, Bang. Apa kayak kita nyari, Bang? Yang ada Kita ya? astruk-astrukan. Kita ke sebelah sono kali, Bang, ya? Noh. Boleh. Oh, nu kelihatannya masih anu banget noh, masih gembel banget noh. Ya, gembel kebon ya. Iya, kebon masih ada sawah juga, Bang, noh. Ya, teman-teman, noh, sebelah sono masih ada sawah. Noh, teman-teman, kita ke sono. Ya, Bang, kita lanjut lagi. Iya, lanjut. Noh, teman-teman. Bujuk deh. Ntar dulu, Bang. Tas gua ketinggalan noh. Nyelonongnya. Teman-teman, gendolan gua ketinggalan noh. Lupa udah Bahaya ambil. itu, nggak boleh ketinggalan, Bang. Gua ambil dulu. Bang, jalan duluan. Ayo. Buat teman-teman, bukan apa-apa ini ya. Oh, kalau ketinggalan tas gua bisa berabe. Lah ini mah isinya empon-empon dulu. Iya, perabotan. Perabotan lenong. Bang, langsung ke sana, Bang. Noh, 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 noh. Ya. Yuk, teman-teman, gua kasih sebelah sono, noh. Gembel banget masih. Allah. Apa, Bang? Iya lo, hai. Oh, tempat ini masih gembel banget ya. Iya. Iya, Cakep tuh, cakep ya. Masih ada ya kebun yang begini ya? Masih banyak sih, Mak. Ini kebun ya, Bang? Kebun, lu kebun masih udah ngebelatak tuh kemarin mah. Sawah juga masih ngeblak-ngablek sama iya. Pun singkong juga, Bang ya? Hah? Pohon singkong ya? Pohon singkong, pohon rambutan tuh. Karangnya masih kayak gini ya. Apalagi dulu, sek deh. Walah teman-teman, nih di kampung Mari mah ya. Tempatnya masih alami banget teman-teman. Masih banyak kebun, masih pada rongkom ya. Ini sekarang, Bang, kalau dulu gimana ya? Dulu lebih indah lagi kali ya? Wah, kalau dulu, Bang, ya. Hah. Mungkin kayak karang aja kayak gini teman-teman. Apalagi dulunya, mungkin kalau dulu mah lebih rongkom lagi kali, lebih galak lagi. Ya, lu lihat dah kayak begini Rehom. tuh. Rehom, Bang. Wah, gua rehom lagi pokoknya. Bang, kita ke sini, Bang, ya. Hah? Muter dikit, muter dikit ya. Sono. Iya, Ayo, bentar, Bang. iya, iya. Punya ke belalang tuh. Iya. Balang sangit, Bang. Itu pun Ini, Bang, ya. Mana? Bukan dari apapun apa ya? Itu. Iya. Coba kita deketin dah. Bang, hati-hati, Bang. Ini loh, Bang. Pohon matoa, teman-teman. Kata Bang Jialu pokoknya pohon gandaria. Ini mah pohon matoa. Emang agak mirip-mirip dikit. Pohon gandaria, pohon matoa tuh, teman-teman, sama pohon kelengkeng. Tuh. Sama itu ya emang ya? Iya. Hampir sama ya? Agak sama-sama dikit. Oman kalau dia tuh daunnya agak panjangan dikit, Bang. Agak lebaran dikit. Kita akan samperin, Bang, tuh. Kita pendot ya, kita pendot. Oh, teman-teman, kita pendot sini nih. Enggak, Bang, ini kebun tapi macam-macam ya, macam-macam pohonannya ya. Macam-macam pohonan masih banyak banget, Bang. Iya. Tuh, gua petik ya, bismillah. Wah, teman-teman, tuh kalau misal daun matoa mah tuh daunnya mirip-mirip daun bacang, agak panjang. Begini tuh modelnya tuh. Tuh, Bang, begini. Kalau buah enak nih, Bang. Hah? Buahnya enak ya? Enak. Siapa bilang kagak? Oh. Pokoknya enak, oman gak ada buahnya doang ini. Oh, belum musim kali ya. Belum musim apa udah diunduh kali ya? Oh, dia agak musiman gitu, Bang. Belum musim kali ya. Dan buahnya sama gitu, kayak kayak apa? Aduh, kayak kelengkeng, mudah-mudah gitu mirip. Harus tahu gue itu, gue. Jadi enak ya? Wah, enak pokoknya. Wah, teman-teman, pohonnya masih gede banget loh. Masih banyak ke sono ada lagi, Bang, tadi. Tuh. Oh, teman-teman, Oh, iya. pojokan sono masih ada lagi tuh. Pohonnya masih dampiak banget tuh. Bukannya kita ke sono, kita nyari bahan makanan nih. Ayo. Kita buat apa? Kita buat makan siang, teman-teman. Kita nyari olahan sambil kita belusukan, anclang, onclong di kebun dah nyok. Jelong-jelong. Itu jamur apa kira-kira? Teman-teman, sini dah. Ada jamur deh, teman-teman. Tuh, Bang Jalu. Lu kenal nggak jamur ini nih? Tuh. Enak nggak dimakan kira-kira? Ini hampir, tapi Bang, setahu saya hampir mirip-mirip jamur bulan ya. Mirip-mirip sih, cuman gua ngeri juga. Kalau Cuman kurang paham mah. Tapi ini Tuh, kawan-kawan teman-teman, jamurnya. mabok ya. Takutnya mabok ya? Iya. Mabok nggak nih kawan-kawan? Tapi ngepurui banget tuh. Tapi Bang, kalau jamur bulan mah ya gedean lagi, Bang. Terus ininya tuh atasnya agak hitam. Iya, kalau kata gua begitu, setahu gua mah. Ya teman-teman ya. Tuh, jamur mah banyak banget, teman-teman, sampai ngambak tuh. Mirip-mirip jamur bulan, tapi gua ragu. Kalau jamur mah kita jangan main-main dah, teman-teman. Kalau kurang-kurang tahu banget mah. Mabok. Tuh, coba tuh, Bang, lihat loh. Tunjukin ke teman-teman kita noh. Teman-teman, tah. Ya jamur apa? Sampai ngambak. Ya udah, Bang, kita lanjut lagi. Jamur gua udah pada lawas tuh, udah leeh begitu. Yuk, teman-teman, kita lanjut. Teman-teman, emang di mari mah ya masih banyak sawah sama kebun. Para mau gua turun ke sawah lagi aja nih. Ya, gua nyari ciput. Kebetulan ciput lagi banyak banget pada nongol tuh. Gua bentaran banget udah dapat segini tuh. Jadi kita nggak Oh, makan, nggak mana makan. gede-gede banget, teman-teman tuh. Sawah mah enak, Kon. Lah, enak tuh, Bu. Lihat tuh. Ini mah ciput sawah asli, Bang, ya? Sawah asli ini mah nggak terpalsu. Mantap. Ada mereknya tuh. Asli. Tutut. Tutut. Tutut ya? Ciput Sama ya? tuh, ya? Sama. Nah, teman-teman, masih banyak nih. Kita nutur lagi, teman-teman. Bentar betul cuacanya panas banget. Jadi ini mah ada genjer ya? Genjer-genjer apa di sawah, Bang? Iya. Ada nenek-nenek, nenek-nenek. Salah Tapi dah. ini, Bang, tapi kayaknya udah bakal jalan, Bang, ya? Udah, panen kali ya? Udah pas panen lu, Bang, udah siap mau ditanemin lagi nih, teman-teman. Oh, gitu. Udah diratain tuh. Orang diratain gubuk-gubuk. Nih, bangsanya seminggu lagi nih, udah siap nyeblok lagi, teman-teman. Jadi enak, Bang, kalau kita udah kita aduk-aduk begini enak, dia tinggal nyeblokin gitu. Iya. Nah, tinggal cangkulin lagi. Iya. Ya teman-teman, kita nutur lagi. Oh, banyak yang nonton, noh, Bang, noh. Ya. Noh. Gitu. Iya, ini tuh. Oh. Sekarang kita jajak alam di sawah aja dah. Iya, apa kita pungutin. Betul, Bang, ya? Alhamdulillah, teman-teman. Oh, gua udah dapat Seponcot plastik tuh. Ya, Bang, saya tambahin. Tambahin lagi, tiga biji udah tuh. Tiga biji. Teman-teman, udah gede banget. Ini mah bukan keong ya, ciput tuh. Pantatnya monyong. Kalau keong mah pantatnya depak kapan? Tuh, Bang Nyok, kita nyari tambah lagi. Tapi Iya, nyari apa kayak tambahin lagi. Ini udah cukup udah segini. Enggak monyong-monyong, monyong apa? Yuk, teman-teman, kita lanjut lagi, kita nyari tambahannya. No, ke sebelah sana no. Masih rongkom no. Yuk, teman-teman. Nah, Teman jalu. Kita nyari yang monyong-monyong dikit pantatnya, teman-teman. Teman-teman, tadi gua udah nyari dapet ciput ya. Gua mau nyari tambahannya lagi nih. Gua mau jajak alam di pinggir kali tuh. Ini kalinya nggak terlalu gede, teman-teman. Jadi sedang. Biar cuci kaki agak belopot tuh, lumpur mulu. Yuk, teman-teman, kita nyari lagi. Cuci, Bang Jalu. Cuci. Ya dah, cuci. Kita kumbah. Tuh. Kita kumbah heula. Lumayan, Bang, kalau tambahan ada. Bang, udah cukup aja tuh ya. Lumayan lah segini kok. Tuh. Teman-teman, udah dapet segini lumayan dah. Kalau sebelah sini mah masih banyak padinya tuh. Jadi ribet nyarinya. Kita nyari lagi ke sebelah sana, teman-teman noh. Nyari kayaknya banyak daun ninjo, apa buah ninjo noh ya? Buah ninjo kali, Sebelah Bang. sono. Oh, Buah ninjo, buah ninjo. buah ninjo ya? Ah, buah ninjo. Nah, teman-teman, kita nyari noh. Tempatnya gua masih gelap bener noh. Iya. Coba Mana ke sana, Bang, cari lagi. Masuk sana. Lewat sana, lewat sana. Oh, Bang, Bang, Bang. Apa? Asik nih, Bang, Bang, cakep Bang, Bang ini. Mana? Nih, Bang tuh. Ini bunga apa nih, Bang, nih, Bang? Teman-teman, Bang Jaluk ngeliatnya tuh. Ah, itu apa, Bang ya? Ini kayak keranjang begini. Coba, jangan dipegang, Bang, biarin dulu. Teman-teman ada yang tahu nggak nih? Kembang Tuh. apa nih? Coba, teman-teman. Bunga ya atau Tapi- kembang sih? Dilalerin ya kayak bayu apa? Bunga bang ya? Kayak bunga bangkai, iya. Tapi beda, Bang. Iya, teman kecil ini. Ini kecil juga. Iya. Ada jaringnya ya? Ada jaring-jaringnya. Tuh. Tuh kayak kelambu. Tapi ini mirip anu ya. Tuh. Gitu ya. Apa? Ini teman-teman tuh. Ada yang tahu nggak nih, teman-teman? Apa ini, teman-teman? Ayo, teman-teman tahu ya, silakan komen Tuh. teman-teman kalau yang pada tahu. Gue baru ngeliat ini nih. Tuh. Tapi Sejak-jek baru ngeliat bener tuh. Tapi jaringnya kayak ini, Bang, tuh. Tuh, kuat tapi Masih tuh. ada ginian ya di sini mah. Kayak hutan ini tempatnya. Hutan ya. Oh, atasnya masih galak bener noh. Lihat dah. Wow. Yuk, teman-teman, kita lanjut lagi. Kita nyari tambahan nih. Ciput gua terburu kelamaan nganggurnya. Nyok, kita lanjut. Bang Jaluk, Nyok. Yuk. Bang, Bang. Iya. Ya. Wah, teman-teman, ada buah ninjo menor-menor banget nah. Bang Jaluk, Nyok, rambetin. Buat tambahan, teman-teman. Wah, Ini, Bang. Iput gua kalau dewek-dewekan mah kesian. Nah, teman-teman, masih pendek-pendek bener sini mah tuh. Bang, ambilin. Kita ambil kulitnya. Nyari lagi, teman-teman, sebelah sono. Buset ya, teman-teman. Ini tempatnya masih rongkong banget. Bang, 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 daunnya, Bang. Mana, mana? Oh, iya. Daunnya. Ya udah. Daunnya. Ini kita ininya aja. Oh, ini aja. Iya. Wah. Udah. Ada buah apa itu kayak bunik? Teman-teman, mari dah. Tuh. Lo tempuh sini dah. Gue baru ngeliat lagi nih. Ini buah apa kira-kira kayak bunik begini tuh? Lo pada tahu nggak? Nah, teman-teman pada tahu gitu. Oh, banyak no, Bang, no. Mana ono? Wah, iya, Be. Iya, Be, gereges no. Bang. Tuh, teman-teman. Barangkali teman-teman pada tahu gitu ya. Boleh komen dah. Tuh, kita belanja, teman-teman. Ketemu tukang sayuran di hutan kampung, teman-teman. Gue pegang, Bang. Buset deh, teman-teman. Lah, gue baru ngeliat ini terong kayak gini. Tuh. Ini terong lalap kayak begini, gede banget. Udah kayak pukulan tinju. Masya Allah. Kalau ini bumbu apa nih? Bakwan. Lebah. Nah, teman-teman, ada kunyit ya, kunyit jahe, Pak, ya. Jahe doang enggak kunyitnya. Oke. Beh, makasih, Beh. Yo, yo, yo. Ya, makasih, Beh. Nah, salam dulu. Ayo. Ya. Ya, sama-sama sama penyumur sadayana. Amin. Ya, dah, hati. Yuk, teman-teman, kita lanjut lagi. Udah sono. Alhamdulillah, teman-teman. Gua udah nyampe di Gawiran sawah nih, tempatnya adem banget. Udah sekarang udah gini dah, Kang Jalu. Ya. Kita mau nyiangin siput dulu, teman-teman. Terus kita mau masak di mana nih? Sini aja, Bang, ya. Iya, enak, tempatnya adem tuh. Tuh, teman-teman. Gua boleh jajak alam di sawah tadi di sebelah sono noh. Sama diapet kulit ninjo. Sama ikan teri tadi tuh. Belanja di hutan ada tukang sayuran. Jadi persiapan ininya, Bang, ya. Iya, Masaknya, iya. Wah, baru tuh, Bang. Putin. Nah, teman-teman. Sekarang kita lanjut aja dah. Gede-gede banget ya, teman-teman. Ninjonya. Kayak buah apa ini ya? Ukem. Teman-teman, gua lagi naik trekking poncet apa namanya ciput ya, teman-teman. Tuh, udah dapat sekenceng tuh. Ini tinggal dikit lagi, teman-teman. Jadi habis ini ntar gua cuci, gua bersih, gua rebus dulu. Bang, saya ini, Bang. Apanya? Saya ini ya. Iya, siangnya tuh, mana tadi pisaunya. Tuh. Gimana nggak pakai pisau, Bang? Tuh, teman-teman, gua cuci dulu kulit tinjonya, gua bersihin. Kalau ciputnya udah bersih banget tuh, gua gesah tadi. Nunggu air matang noh, ntar kita rebus dulu, teman-teman, ciputnya. Tuh, udah jadi. Sekarang gua persiapan mau bikin bumbunya. Cowek gua dibalikin begini. Ini, teman-teman, kapten koki kita katanya direbus dulu. Oh. Bersihin dulu. Wah, teman-teman, udah mateng tuh. Roman udah ngambang tuh. Angkat, Bang Jalu, taruh situ dulu ah. Angkat ya. Tuh, teman-teman. Udah mateng. Ini kita rebus pertama nih. Ntar kita rebus lagi. Abroy dulu, Bang. Iya, biar nggak bau Bang, lumpur. Abroy nggak? Abroy nggak? Abroy apa sih? Ya singkong lambo. Tuh, wangi tuh. Ya singkong Nah, kita lambo. biarin dulu dah. Bang Jirang. Oh, teman-teman. Sekarang gua mau nyiapin bumbunya buat masak. Ciput noh, ciput udah matang. Gua rebus lagi ntar 2 kali. Bang Jalu, kayak udah mateng tuh. Mateng ya? Iya, diangkat dah. Angkat. Tuh teman-teman udah mateng. Taruh sudah. Pas bang, coba. Wah, teman-teman abroynya tuh. Iya, dah tuh. Udah cobain udah. Bismillahirrahmanirrahim. Panas, bang. Bang, mantap. Gurih banget. Wah, mantap. Asin baru pedes-pedes dikit, ujuk buneng deh. Kasih gula tadi bang dikit bang. Udah siap Udah tuh. ya. Wah, alhamdulillah. Teri kulit tinjonya udah mateng. Nah, sekarang kita mau bikin laan lagi nih. Kita bikin ciputnya. Ini nih, cuci dulu kita. Ini bang, ini bang. Cuci dulu kita. Tuh teman-teman, pucungnya. Gua mau getok dulu deh, gua mau ambil di dalamnya gitu. Nih, nih, sini center. Kayak gimana di dalamnya? Tuh, teman-teman. Kayak begini tuh dalamnya hitam. Keras banget ya. Tuh, teman-teman. Dalamnya kayak begini tuh. Kalau pucung ini teman-teman biasanya ya itu ngematanginnya ditaruh di dalam debu. Oh, cobain. Tapi gurih. Debu apa sih bang? Bekas masak bang ya? Oh teman-teman, ceburin ya pucung ini. Gua rendos dulu ah, biar nggak ngegeluntung. Cemong emen ya. Tuh teman-teman, kucing gua ceburin, hitam banget kayak oli. Wah, kita aduk-aduk dah. Bang Jalu aduk-aduk tuh. Iya. Awas bebek terbalik. Oke, itu udah anu ya, Bang. Udah ngegelotok-gelotok ya? Udah. Wah, kita Yang ceburin dah tuh. gulak-gulak, gulak-gulak. Udah ya, udah gulak-gulak. Tuh, ceburin dah tuh. Ciputnya udah gua rebus tadi, sekarang kita rebus lagi. Resner, perintah tangan gua. Tuh, aduk, Bang. Jadi ini Bang disebutnya ciput pucungin gitu. Hah? Ciput dipucungin ini. Iya, tuh, taruh ini Bang. Daun apa namanya? Apa nih? Jeruk. Serehnya teman-teman. Nggak apa-apa. Langsung digos ini ya. Wah, teman-teman, kayak udah mateng tuh. Bang Jalu angkat dah. Angkat ya. Wah, teman-teman, udah ngegelotok-gelotok banget loh. Udah matang dah. Bebek Bang, begitu. Di sini nih bawa kemari nih. Wah, sama ke bawah, Pak. Taruh sini kali ya? Sini. Dah, taruh situ dah tuh. Iya situ. Mantap teman-teman. Juk deh, sampai buket bener teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, masakan gua udah mateng. Biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Tuh, biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Amin. Oh. Ayo teman-teman, kita berdoa. Ayo Bang Jalu. Ayo. Allahumma. Amin. Ayo makan sini teman-teman, bareng-bareng sama gua nih. Tuh, mantap. Gua makan di kenceng ya. Wow. Peninjoknya sama ciputnya tuh. Bang tuh, sendoknya. Kemudian kan gua rogoh ya pakai tangan, Bang. Bagiannya gua pegang aja dah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, teman-teman. Ya, teman-teman. Lah, ngapa sedep banget ya? Ngeciput. Nyambung ya, Bang? Nyambung ya? Nyambung lah pokoknya. Nih, gua uyup deh. Tuh. Dua lah, teman-teman. Bener dah, sedep bener dah ini, dah. Siputnya gede banget. Kalau keluar-keluar kemana isinya dia? Enak. Mantap ya. Ayo, Bang dah. Lah teman-teman, ini mah enak kebangetan banget dah. Siput hasil jajag alam, gua pucungin, pujuk deh. Rasanya sedep bener, gurih bener. Wah teman-teman, mana sampai bukot banget lagi tuh. Bang, berarti bukan cuma ikan gabus doang ya dipucungin ya, enak ya? Iya, bukan ikan gabus doang. Iya. Apa gua enak bang? Apalagi nih? Siput dah. Emang nimpal banget ya? Nimpal banget dah. Nimpal banget teman-teman. Wah mantap. Wah teman-teman, masih ada sisanya tuh. Buat anu nih, buat bininya tukang kamera biarin dah. Dia Buat mesen kameramen, katanya. Bang. Hah? Buat kameramen ya? Iya. Buat bini lagi hamil ya? Kita berkat. Ini teman-teman. Biarin, Bang. Istrinya kameramen. Biasa lagi melendung. Iya. Lagi melendung teman-teman. Tuh lagi tuh, ikannya sayang nih. Tutup bang tuh. Jangan campurin bang. Iya. Nih. Kekurangan nasi ini teman-teman. Kalau nasinya ada mah habis bures ini. Oke teman-teman. Karena waktu udah siang, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Dan satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh, abang loncengnya dihidupin teman-teman. Teng dong. Iya, biar teman-teman tahu video-video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Gitu bang. Iya, Ayo. mantap ya. Iya, oke bang, udah siang deh. Iya. Oke teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.